La mélodie apparaîtra quand interviendront la fée bleue ou Jiminy Cricket qui symbolise la destinée. D'ailleurs, connaît-on l'interprète de la chanson? Eh bien, c'est le personnage de Jiminy Cricket qui la chante sur les génériques de début et de fin. Et celui qui donne sa voix, c'est Cliff Ukulele Ike Edwards, une vedette de music-hall des années 20-30. Mais s'il est le premier à interpréter la chanson, il ne sera pas le seul. Et les artistes de tout style vont se suivre. Et tu as quelques exemples à nous donner? Donald, par exemple, qui se transforme en véritable crooner dans le dilemme de Donald, jusqu'à ce qu'il retrouve sa voix de canard. Est-ce que les autres langues vont s'emparer du titre? Tout à fait. Tu sais que Disney est une marque internationale, donc la chanson sera traduite. En français, c'est Jean Lumière qui interprète la première version du titre. Bien, elle a voyagé cette chanson. Mais je reviens à ma question initiale. Comment cette chanson va-t-elle devenir un hymne Disney? L'élément déterminant sera son internationalisation immédiate. Mais surtout, When You Wish Upon a Star porte les valeurs de la compagnie. Disney, c'est l'endroit où le rêve peut devenir réalité. Dès 1954, elle accompagne le générique de Wonderful World of Disney, ou celui de Disney Parade en France. Et si on embarque pour une croisière sur l'un des paquebots de la Disney Cruise Line, les 7 premières notes résonnent avec les sirènes du bateau. Avec une histoire aussi riche, je ne peux pas imaginer que cette chanson n'ait pas reçu de prix. Dès l'année de sa sortie, le disque se vend à plus de 2 millions d'exemplaires et se classe en tête des classements musicaux. Mais surtout, ce sera la première fois que Disney soulèvera la statuette dorée pour sa chanson originale, puisque Pinocchio sera récompensé de 2 Oscars pour la meilleure chanson et pour la meilleure partition originale. Oh bah, joie pour le papa de Mickey alors. En fait, Walt n'appréciait pas particulièrement cette chanson. La petite histoire raconte qu'il se serait contenté d'un « peut-être que c'est pas si mal après tout ». Comme quoi même un visionnaire peut se tromper, même quand brille au-dessus de lui la plus belle des étoiles.